Force spéciale ko mojobere tawnde no sonjini e nder République de Guinée. Kono waɗi, si mi wi'i on force spéciale no sonji, ato hewtude hannde, min ni non, Mamadi Doumbouya naɓa yo mission impossible. Ka fewndi ɗoo ni, ɓe wari militaire jo ton, ɓe fenani kadi jamaa on, ɓe wi'i ko accident o waɗi Kindiya. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, mi haalanno force spéciale e ñalaande goo, haa mi fembi pembi maɓɓe ɗin. Min ni ɓe, yo ɓe ardin hakkil ta ɓe wonu sabu hoore maɓɓe. Awa ko ɗoo non ɓe wi'i, ha, o sa defaali a ñaamaali, a yi'ana e hoore maa. Force spéciale ko yi'oton ko, ɓe fuɗɗike ɓe warirde alhaali. Musiɓɓe an, haa hannde, on yi'i goɗɗo no maaya, parce que accident ji wonɗi ɗi waɗde la Guinée fop, no publié ka réseaux sociaux ka. Un jeune fort dans l'équipe de force spéciale. Ɗon anndi jama, mo kala no anndi beebinayɗo ɗum on. Senditeno o vidéo, parce que o vidéo ɗo no concerni jeune ɓe luttuɓe ɓen ka force spéciale ɓe waraka ɓen. Parce que hannde, o groupement spécial, ɓe addi Malien ɓe, hiɓe warirde ɓe alhaali, ko ɗum ɓuri lan yurmude. O suka ɗo, mo mi hollata on, ka tawata fewndo ɗo ni, nder ton no sofi. Moƴƴa non, ka nder force spéciale. On anndi no woodi yimɓe tawɓe, Mamadi Doumbouya seedi e maɓɓe o so warii ɓe. No non ɓuri sattude e ɗum ɗo, tawata kadi ko sukaaɓe wona wareede. C'est des drogués qui tuent des jeunes innocents qui sont décidés de rentrer dans l'armée guinéenne pour défendre la vérité, pour dire que non au dictateur. Mi haalan non non, min on toute funk dans la vie que nous vivons, quand tu décides de faire quelque chose, waɗu. Sa fodi goɗɗo pooti un, waɗu kun. Sa foti goɗɗo téléphone, waɗu. Force spéciale, on fokkiti waɗugol coup d'état. Ɓe waɗani on ɗon ama itta. On yiiray gite mon ɗen, tawa on wanaa ko ñawla sooda. Yes. Sabuna hannde, ɓe warira on alhaali, parce que ɗon anndani hoore mon on ɗuuɗa. Malgré tout, on jooɗoto ɗon, haa ɓe ƴetta pinkaaje ɗe marɗon ɗen fof. Ɓe wara force mon on, ɓe wara guide ji mon ɗin, ɓe wara lutte mon on. Parce que vous êtes des personnes inconscientes. Sinon, aujourd'hui, les forces spéciales avaient toutes les positions pour renverser Mamadi Doumbouya. Hiɗen anndi en fof men catégoriquement, ils sont la puissance pour les renverser. Mais votre père va vous montrer maintenant comment ça passe. L'image parlera ce soir. Cette image que je vais montrer, on taway kadi c'est clair. Ɓe wi'i, o waɗi accident, o maayi Kindiya. Honto photoji ɗi? Honto preuve ka waɗi on ko Kindiya waɗi accident? On l'a tué au palais. Foppu no anndi ka nder palais ɓe wari mo. Parce que tout simplement, Mamadi Doumbouya no anndi règlement de compte wonɗo nder ton. Na ɗon détestude, balɗe ɗo fof lawi ɗo Mamadi Doumbouya heɓi baaluwal ka ɗo yeddude. On yi'ay piiji ɗi yaltay fof haa laaɓana on ɗo. Mi holla on taw mo mi woni on wolde fii mum. Mi holla on mo ɗo yi'anon hoore mon. Ɓe te'i pas ɓe wari mo. Ɓe wari mo kadi ɓe naɓi mo. Lagine no hawni. Ɓe wari mo e ɓe ƴetti fure makko ɓe naɓi haa Kindiya. Ɓe piiti ton, wo ko accident o waɗi. On alaano moto, alaano e hoore oto, ɓe hollaali ay ka waɗɗon accident. Parce que hannde e République de Guinée, si goɗɗo yani, walla piitike, walla waɗi accident, réseaux sociaux ji ɗin a buusata ɓe ronka hollirde ɗum ɗo. Kono ay force spéciale no watti hoore mum buɓɓa, ɗo watti hoore mum na'i, tawata o aray huuwa on siga ɗum ɗo, aduna Allah on foppu yi'a no yurmi. Je vais montrer d'abord ces jeunes. Kono min ni, force spéciale woni an dey, ko ni non ɓe lancirta on foppu mon. Ɓe feetini Michel Lama. Fewndo ɗo ni mi haalana on ni trajet ji ɗi ɓe woni doginde commandant Ali. Taway no yurmi. Billahi wallahi tallahi. Ces jeunes, mo mi hollata on ɗo on, yi'anon ɗo hoore mon. Lagine no hawni. Lagine. Lagine no hawni ko ɓe watta kon. No hawni no ɓe waɗirta non e no ɓe faalete warrude non. No ɓe warrata non e no ɓe faalete warrude non. On anndi oo ɗoo ko adjudant chef Kouyaté, ko non ɓe noddirta mo. Kono mo mari ton jammoore. Donc mi holla on mo ɗoo tawo, yi'on anndon ko fii hombo mi woni haalude. Et puis, oo ɗoo himo tawa e ko wonnoo bras droit Mamadi Doumbouya. Tawayno ɓe, ɓe darotono jemma gumo, hara ɓe no fali pinkaaji e hoore fenaande, no gardi bandi. Mais on hettay ɓi poro, ko beppeeriiɓe, ko vrai ɓi huɗaaɓe ko exactement. On faamine? Ko on yimɓe tawɓe, ko on kon e teti. C'est clair et net. Ko on kon watti ɗon ko on teti. Sabu na hannde, hiɗon duwanoo faamude Mamadi Doumbouya wanaa neɗɗo mo Guinéen ɓe ɓen ɗaɓɓi on. C'est-à-dire aujourd'hui, leur programme c'est de dire, voilà, ko entourage makko woni moƴƴa, il n'est pas bien entouré, ko beppale. Je vais montrer, ndaare ɗo mo ɗo taw. Hino ɗo wara ɗo. Ɓe wari mo haa ɓe gayni, ɓe naɓi mo haa Kindiya, ɓe feeri ton fure makko on, ɓe wo ko accident o waɗi. Jooni non force spéciale on no jooɗi ɗon. Vous voyez cela? Jooɗo ɗo watton hoore mon innocent. Et j'avais mis alerte. J'ai dit quand et car celui qui a trahi demain et celui qui a trahi aujourd'hui va trahir demain. C'est un message très clair que je parlais en français. Min ni on, mo janfike on hannde, janfoto on janngo. Ko ɗum min Paykun Saare mi alaa yaha yiltito. Jooni non oo ɗoo, tout simplement d'abord, les agents de forces spéciales doivent s'imposer dès maintenant pour dire à Mamadi Doumbouya de faire sortir les preuves. Yo yaltinan ɓe preuve oo ɗoo ko accident waɗi. Billahi on yiyata. S'il déteste, s'il déteste, il y aura des vidéos qui vont sortir au palais qu'il était assassiné au palais Mohamed V. Si tawi ɓe détesti, yo ɓe yaltin image ko waɗi ɗon accident Kindiya. On a des gens à Kindiya, on a des jeunes à Kindiya, mais aujourd'hui, on tue un militaire, on le jette à Kindiya, soi-disant qu'il a fait un accident. Ça, c'est quelle magouille, ça? Awa haalane force spéciale. C'est dès maintenant vous devez faire votre réaction pour ne pas que ça soit trop tard. Vous me défendez pas. Vous ne défendez pas mes abonnés. Mais défendez votre vie. Sinon, ça va se savoir. Et ce qui reste clair, ce que je vais rappeler à Mamadi Doumbouya tout simplement, il n'a qu'à comprendre qu'il ne va pas rester là-bas. Donc, kala ko o waɗi, kala plan malhonnêteté yagal ko o joui, yo anndu tutun, o luttataa ɗon de. O luttataa ɗon no jale, o luttataa no fene. Parce que kanko tigi mo anndi o wontaa ɗon. Jooni non, pourquoi tant de ces méchancetés-là? Fii honɗum ɓe warirta ɓe sukaaɓe? Fii tun tout simplement parce que Mamadi Doumbouya no anndi wanaa kanko jeyi force spéciale. Wanaa kanko finance force spéciale. Force spéciale fait pas partie de son unité. Jooni non ndaare ɗo hannde, ko ni ɓe woni ɓe warirde. Ndaare mo. C'est un jeune qui était proche de Mamadi Doumbouya. Jooni non oɗo no mari paykoy. No mari ɓiɓɓe. Ɓe ɓe wari mo parce que ɓe, c'est-à-dire, ko ono woni traître. Parce que ka Paykun Saare avertisi on ɗon. Min ni on a anndite hannde kadi wanaa onon gardi Mamadi Doumbouya, j'avais mis. Et puis mi waɗi on alerte, min ni taw on jaɓu onon force spéciale, ɓe détacha on. Ko anndi ton ko on bepperiiɓe, ko on traître ɓe. Mais c'est bon pour vous, hein. Ka commandant Ali Soka ɗon e hoore fenaande. Ko ɗon duwano ɗon imposagol. Wi'on he, Doumbouya, menen ko menen jonnuma laamu. A waawataa arde ɗo nanga chefujo mo men woni golludude. Ay la Guinée, pourquoi on n'avance pas? Ko traître ɓe ɓen on yande Ousmane Gawal ko woni guerre de ka. Traître yagal, ko ɗum la Guinée développata. La Guinée ko yimɓe ɓen taw, ɓurɓe ɓe woni méchant. Yimɓe añanɓe, he, woɓɓe nini no faala fettude parce que tout simplement, je fais rencontre avec Roi 1212. Je vois vos réactions, mais moi je m'en fous parce que mon idée, c'est mon idée, c'est pas votre idée. Awa force spéciale, c'est dès maintenant, duwa ɗon immagol, ta ɓe warir on gooto gooto. So waɗaani, jeeɗe nanon, maandito ɗon, ko arata.